hi pasal a kimkhat kisinsah jeng hina, kanuijai chu kati na. Ahi dan dan va kati chu. Alim a kivet jongle hoi momo toh na. Lhakhat le chenga jong sanglou ngen hi kit nalai. Hiche pi chu numei avet u le gong keng keng pai de de di a anglen a toh len hi kit di nalai na. Gam hui sila chu a anglen a toh len kati chu na. Numei gong keng keng hui lai ta a anglen toh len um am kati chu. Anglen toh len na deu le mi thao kivet tang vo. Mi thao a kiti kit le nom kit lou na. Gong keng keng a anglen toh len na deu le sum phaten kikhol ve lou na golnu chu sa chu ri bolpi vin kati chu na. Ahi dan dan uva kati. Kun nadei nadei lou he nailou va, naholoi ahi dan dan a suhko touko nathou va, hilai len di, hilai neo di naga ti nalai u kati na. Kavet nau na so ni ta chu na, naholoi hi na. Mi bangin government service khat kanei, mi khat kalim kamel ahoi e ti dan dan ma. Jukham sa vangin. Na vom vom theu tu na bat kit nalai u to kati na. Hiche pi chu suhko touko le tha nadei ti na kisei ngam kit nalai u kati. Kalung na don ta be u ahi chu na. Tulai pasal numei langa bau tam kei na, lungsetna velou be a hiche a fickle ho pou vale a hibang se suh ho hi kati chu, thil khat kadoh nom nahi u chu. Aman nakhum jou ding hinam kati na. Aman khumna di cheng khat ban holdoh jou lou dinga kati na, nei ban neilou va kati. Mi fickle pou va nakisah boi a hibang se na so, najah jong acha he kati chu na. Pasal koi tabang i thim deichat, in i thim lungset um a le Messenger la ngampi la nahung sei thei uva chong kiphat lam ngai lou. Khatvei cha kikina kha lou. Hou cha jong kihou kha lou. Na umna lam cha ban kihe lou be va kati chu. Kachung thu pou su sei tou sei na tho va. Hibang se na so va na na boi chang u kati. Na mu so ban kil den hita. Pasal hi a Messenger dung ka comment dung pou va, comment adu ada lou sun, man du man da lou sun ho hi. Kahet lou ni hi so vam ni deichat nu ha. Ni deichat lou pete sei to. Bia va mi na nga lou du na het mana su dem to dem, dem ni tho va comment dung Messenger dung pou va na dei dei na hung kisei u ha. Kahet lou ni hi so vam ni deichat nu ha. FB a lim khat tou aga kipost le kati chu na. Messenger geiya nahung uva. Kimi. Na lim a na hiti hoi hin, apa ma jong hi na hiti hoi hinam nahung tiu kati chu. Kei lim a kahoi a pha nalai hi la. Nangho lim kisana jong hoi jou lou kati chu. Ipi ham a nahung ham tam nalai u kati. Na ban be li hi to. Iti vanga jong hi kivangset ham kati chu. Kagel toh chat jila ka ol poh nat lou ahi chu. Na. Messenger a pana Kimi kichenpi dingin kadei e ti ho hi themkhat beh a hoi dom dong hi jao le kati, tuni chan geiya hi ka single lou dai chu na. Abang khat khat. Gol na nei lou ham a Kimi. I hel tam vala ka lung boi ahi chu. Abang khat khat Kimi. Hoiya nang mama ipi na na toh ham. O China mi na ka um boi kati le. Kati hanu kei chun la ipi khat na toh ham kiti mi na na um dan mo. Mi na um cha nuisi dan dan mo kati chu na. Na holoi mi na hapta khat nam jo vang ha. Na bing phlap mo sei ta hi dan dan ha kati chu. Hiche a sei holoi chu ipi tabang ham ta ka kihol kit le service nei khat nam tiong le. Ni lha khat jong la cheng khat jong sang dong ani kit. Lamka Saikul pouva cheng uvin tin, Paona bazar lang hoiya um ham jong helou ngen hi kit na. Mi du mi ra lou ngen a thi bai du e kati chu loi. Mi gam dang a ina um ho dem dem ho hi a thi va di ho hi kati chu. A jou di dan dan ba, a hi dan dan ba kati. Mi gam a mi na um kiti chu bai thu hilou chu, koima jouse na mo jo thil hilou chu na. Ipi ham na noise ki a hi dan dan ba kati, a kithupi sa keu na ping phlap ban be hi ta.